Azul fell-awen. Zik-nni yella yiwen uḥeddad, yesɛa yiwet n tmeṭṭut tecbeḥ mačči d kra, tzad di ṣṣifa. Ɛeddi, yiwen wass myagaren at taddart am leɛwayed-nsen di tejmaɛt, dɣa yenṭeq-d yiwen urgaz d amerkanti. Yenna-yas: "Lukan i yi-tweɛdem ad tilim d inigan-iw, ad ɛeddiɣ ad sennebruɣ i tmeṭṭut uḥeddad i wakken ad tt-aɣeɣ." At taddart d iqezzaben, ami netta yesɛa idrimen, nnan-as: "Amek i d-tenniḍ, nekkni ad k-nini ih." Iruḥ ihi umerkanti-agi ar tejmaɛt n tcerɛit. Yenna-yasen: "Sliɣ i uḥeddad ibra i tmeṭṭut-is tlata fi tlata." Nnan-as: "Awi-d inigan." Iruḥ iwwi-d inigan, cehden ikelli. Mačči yiwen, mačči sin. Nnan-as: "Nesla d akken i d ṣṣeḥ aḥeddad ibra i tmeṭṭut-is." Akkagi ihi, uɣalen sebran-as i tmeṭṭut uḥeddad. Aḥeddad iqqim weḥd-s, ma d tameṭṭut-nni, yuɣ-itt umerkanti-nni bessif. Ɛeddan kra n wussan, tewweḍ-d tefsut, lɣaci ffɣen akk ar tferkiwin-nsen i wakken ad tent-xedmen. Yiwet temɣart tella tettɛici weḥd-s, truḥ-d ar uḥeddad, tenna-yas: "A mmi, lukan i yi-txedmeḍ ttawil, i wakken-nni ad ɣelqeɣ tawwurt n uxxam-iw si berra, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ tiferkiwin-iw." Yenna-yas: "Ulac uɣilif." Aḥeddad ixdem-as-d lmeftaḥ, teɣleq tewwurt-is si berra s tsarut, axaṭer at zik llan xeddmen, llan ɣelqen kan tiwwura-nsen s imderɛen daxel n uxxam. Asmi walan lɣaci ttawil-nni i texdem temɣart, ruḥen uzzlen akk s aḥeddad i wakken ad d-xedmen lmeftaḥ. Aḥeddad ixdem-asen lemfatiḥ, acu ixemmem i wass-nni deg wayeg ara d-yerr ttar. Ixdem-asen snat tsura, yiwet tsarut ifka-yasen-tt, ma d tayeḍ iǧǧa-tt ar ɣur-s. Ɛeddi, yiwen wass, armi qrib ad d-yaweḍ lawan ad d-yerr ttar deg at taddart, iwwi-yas yiwen usefru, yenna-yas: "Xedmeɣ i medden lxir, nekk d aḥeddad si Lqalus. Ul-iw ittagem ineqqel, ha-t-a lhemm ur ixuṣ. Ad ken-ttreɣ a lawliya, at Mrawen akked at Ɛrus, aql-i la neǧreɣ azduz. Ay at Ṛebbi, ket-as afus." Ma tebɣam ad teẓrem acu s-iḍran i taddart n Lqalus, walit aḥric i d-ileḥḥun. Tanemmirt-nwen.